Alright, ayan, 32 minutos na ito nakalabay. Ito alas 6, giling mo sangkay. Medyo huli tayo. Kumusta ito natin mga suki magkadarudulan nga parte sa Cub ito na probinsya ito Eastern Samar. Kumusta ka mo? Ay, medyo mauran-uran gaya na ano, waray gumanan aton single. Ay, medyo naori kita. Mabay nga morning, ito na ito mga suki. Hindi na ito naratag sa mga panimaling na nakatutok ito na mga radio set. Magandang morning. And sugad man gihapon ito na ito mga suki nga nagbibiyahe na mamang driver hinahinay sa pagmamaniho. And magandang umaga gihapon itong mga nanay nga maagahon pala. Sige na itong kuring-kuting di datiratag sa mga kusina. Siyempre sa mga tatay naman na aga-aga palinusad para haploso na nila mga manok. Labis na nga di kan na tatay pato. Nga aga-aga pa cellphone na agad itong ginakaptan. Baga, uy, kumusta pa to? Ang liwas dito kanda im ugangan. Waray kamanggod pang ngubit. Naikarado kunda kami itong ipali Jerome. Audono ni Padi Jerome eh. Ang ngaran pala, nasa rin pala ang patron niya na tagbakan ano. Diretso lalining yung pulunda pa padi. Ayayitan karawad. Alright, magandang umaga. Ito na ito mga suking mamang driver na nagbibiyahe na. Urog labis na ito mga pampasahero ng mga sasakyan. Adapters, vans, magandang umaga sa inyong lahat. Tanan nga mga suki naton mapapribado man nga sasakyan. Bogos nga sinirangan Samar, maupay nga aga. Kumusta ka mo dito tag sa nga mga lugar? Dito amon area nga diha amon nga side Sor, medyo mauran-uran. Pagatikan ako paglugso, paggawas ang balay, kutom nga inabotong nga station bata. Di nala maisip nga pangumusta kay kung nag-single ba daw. Kumusta ito na ito mga suki nga dahakan Avid, Llorente. Akan Avid, Taft, Sulat, Maslug, Hipapad, Sanpuli, Artichi, San Julian. Ayan, Sulat. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Lahat nga tanan nga mga bungto dito norte nga parte ito na sinirangan sa Marngan. Sugad manghapon din syudad itong Burungan. Kumusta nga da ito naton mga suki? Arog labis na nga da Kapitolyo ito na Eastern Samar. Kumusta kita nga da? Arog labis na nga da itong mga staff ni Governor Ben Everdoni. At sa lahat ng mga suki natin dyan, ha? Magandang umaga sa inyong lahat. And of course, didiliwat may dulong, kumusta? May dulong, Balangkayan, Llorente, Hernani, Jen Mac. And din naman bung tuliwat itong lawaan, maupay nga morning dida itong mga border checkpoint ha. Border checkpoint itong tough ba? Mayroon? At saka lawaan, magandang umaga dyan kay Sir Levi Nicart at kay Sir Nori Pinarok. Magandang umaga kay Sir Barry dyan sa PHO. Laging busy si Sir Barry Griffel. At sa lahat ng mga suki na itong gihapon nga tanan dida border hitong lawaan, maupay nga morning ngayon. And good morning! Gihapon dida Balanghiga, Hernani kanina pa eh. Ay Porlos at Kinapundan. Magandang umaga. And sugad manghapon din bungto itong Salcido. Arog labis na nga diha may barangay na paraan kundi namumutang ito na aton transmitter site ngan kundi kita na broadcasting live 88.9 BGFM. A proud member of KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Magandang umaga, ito naton mga suki gihapon didi Mercedes. Arog labis na nga daha may Port Kennedy, Bubon, San Roque, Banoyos, Songan, Cambante. Magandang umaga nga daha Busay, Ganay, and Buyayawon, Poblacion Barangay, itong bongto itong Mercedes. Magandang umaga. And of course, dalawa tabong to itong giwan. O, diba? Bogos nga Eastern Samar na pasyadahan naton, pirala ka minuto. Para nga ni mag-oras, diba?
Oo, ganon tayo kabilis mamasyada. Biyernes kita yung adlaw mga suki, ano? Pizza 28, ano, saan ka Jerome? 28? Yan, sa tumatango pa to, polong pa, yes, so. 28, liwas na ko, no, thank you. Naibanan ko no, an intense kuan. Good morning, mga nagbe-birthday yan ang adlaw. Pizza 28 itong Mayo. Painala kay Disyembre 28. Mayo 28. Oy, good morning. Ada ito na akong sangkay. Oo, sangkay Aryan Evarola. Magandang umaga. Ano ba? Bilicario Evarola ba in here? Hey, Aryan. Happy GO. Oo, magandang morning. Bulinggit pala niya. Lagas nagad ako talaga. Ay ni Aryan nga guti ay pain, bulinggit pain, kaguguti pahin. Tapos siya na, tingnan mo. May pamilya na. Kaya sinabi ko matanda na talaga ako. Pasasaan pat malalagas ka din. Okay. Speaking of lagas, kumusta ka lolo? Okay, ako na ba tayo? Excuse me po. Baga kitahin na baga saro ko. Ay daramanggot nga mahagkot itong panahon mga kasangkayan. Baga ito na akong mga nuhay-tuhay. Ito na akong tuhod. Magulol. Nga maram kasangkayan sa pagbuhat ko yan ang aga. Mawala na akong likod. Hindi nga mga pangidaron. Damo na good man itong mga rabaton. Pero sa ring pa man, nagpapasalamat lagi hap kita makagarahom. Ay, tinatagag kita himbugway nga lawas nga nag-iinupod-upod la kita permis ang kewens. Siyempre, dere kita magbubulag, natural. Mo ito di datak binibiliban hay mo. Nakon suki, nag-greet na akon. Ada among giunahin nga nag-share nga ng greet, hindang bagonas. Amo nalain itong tao nga dere nangangalimot akon. Ay, damo nga salamat, indang bagonas. Ngan sugad man nga dahito ni mo gigwagwapuhi nga mister. Nga nagkikinulaw, naginginiresihit mo video nga ginsisira. Ang gabi. Damo nga salamat, iday. Nautunta nga damo pa nga mga cakes. Ito ni mo mahimo, nga ma-order hay mo. Warasan ka la permihing grasya. Damo nga salamat indang sa rin niya mo. Paingaga kuya, ug sugad man hay mo lolo. Tapos hangatanan. Amo ito ng mga dere maglimot-limot. Mga kasangkayan. Kumusta gihapon? Nga dakan Elvira Abadje. So, sering niya, wow, good morning kuno Sir Wins. Ano daw la ito nakakawaw hitim nawong Sir Wins? Baga kamat binalukan nga nakukulob. Kamatamayin-tamayin nga lagas. Ada kay na, bolos-bolos gadla ko. Kaya agsurbanak ni mga binibinggahan. Ay, boy na. Mga pay nga galiwat. Labot lang ada kan Elvira Badjes. Adig hapin usa nga mag-artoranon. Nile Barola Nabidad. Good morning kuno magingan mauran nga adlaw ayo nga tanan. Ano good talaga? Mauran nga adlaw o na adlaw nga mauran? Ti mo umanggon mo ini Aryan. Waray mo nga ni great birthday niya siguro yan kundi nagsasala sa Facebook. Okay, sarang din ni Mark Zuckerberg hitong Facebook birthday ni Aryan. Kamusta nga dakan padipikoy? Nakalupad ka pa pade. Kamusta itong kaloy sa Diyos pade? Siya Mayores Serrano. Maupay ni nga bata kay ngaran pala Mayor na. Mayores Serrano. Sugad man nga dakan Carlicia Alicia Bendanyo. Dida Taytay Rizal. Maupay nga agaliwat kan Alicia Soykano Sabihon. Maupay nga agahayo nga tanan. Uy na mga kasangkayan, darang 42 minutos na. Ito nakalabay, ito alas 6.
Oo, inan padayon anay nga dakan na sanggay wins. Or di kaya pwede anay kita baga magpasunata. Oo, bisan la ito na usa nga sunata MacArthuranon para malipayon iton nga tanan. Hala, sige. Tokre. General MacArthur kung nga malinawon ay aton mga tao permi lamang lipayo ikagod magbabaso likawin humuro ayan MacArthurano labi magabi-abiho aton anay gingaranan wambuan soras sinirangan tumikang amirnani natindog kung tunga putli progresibo nga buntong ang General MacArthur ay ada nakahamtang kut nga istihan sa mar ala na daw sang kaing tilawi kan marasan MacArthur nga kinilaw labi na ninatukan nga musikat panisampak si mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan itingo maglalaway may lubi nga buligo ug saging mangurikon ala na daw sang kahit kilawi ang marasan MacArthur magkinilaw sabi nang hinatukan na musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway bay lubi nga buligon ug saging mangurikon Halan na daw sang kaing dilawi ang marasan MacArthur at kinilaw labi na ninatukan na musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon ug saging manguripon halan na daw sang kaing dilawi ang marasan MacArthur at kinilaw labi na ninatukan na musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon ug saging manguripon paryon bay matarinaw tingos nga ginpaparayaw laylay nga pagkaon at tabuan la makikita bibing ka nga bugas puto inapay nga hinurlo aligihan kinislokon ayunhan mga samanon mga kalsada bukid upay ngan gintimangno agod may mopay nga dalan pagdaran mga produkto sugad man handagan mga isda preserbado eging kuhan munisipyo illegal nga trabaho hala na daw sang kahit tilawi ang marasan MacArthur magkinilaw labi na din natukan nga musikat panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon ug saging manguripon ala na daw sang kahit tilawi ang marasan MacArthur at kinilaw labi na ninatukan nga musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon ug saging manguripon bay papagkarigunis lang minagkong anahong minalungon katinawgudan dagat kabusag ang baras baybayon upod pa ang tingson phones katug na gudhan tubig naiging paparayaw ang mga MacArthuranon halan na daw sang kahit tilawi ang barasan MacArthur magkinilaw kabinanin natukan na musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon ug saging manguripon hala na daw sang kahit tilawi ang barasan MacArthur magkinilaw kabinanin natukan na musikan panisan paksi mapalawan upod ang kanipis nga gaway at idawan ining mo maglalaway may lubi nga buligon
manurikon o podang kanipis nga gaway ang itawanin mo magkalaway may lugi nga puligon o saging manurikon. Kaboses mo, Kuya Wens, Pilicano, Abreu. Enjoy kasama!
Wins! Good vibes na kasama tuwing umaga. Kay Kuya Wens tayo sa umaga. Dito na tayo sa VJFM 88.9. Enjoy kasama! Naliwat tukang nga bantugan, halapangunat ang dami, ayaw pag-iyasayawi, ayaw pag-alang, ayaw pagpaurhi, ikaw man lagi hapit alkansi. Halapamiling hinig kakaado, pilihan na ilog pa, ayaw lahan magluya na, kung waray iba hala sige na lang, basta upayala hapagdara. Kunandang ka na, sige daw, ang sarayawan intra na, bili ka tuog wala, ang mga kamot alsa na, hahangin ilabiyog, ang tiil ipusda, ngang sundaan padis magsingain paman. Agidaw-gidaw agtuna, ang magago nagbunyog na, daw sugading katangsihan, naglupad-lupad habot nga, kung diri hawiran, diri gud mahunong, kay sayaw nga makaruruyan. Asya man ini ang atong biniling, nga magkaurusa, nga may pagkalipay. Asya man ngani nga dumuyog kita, ang karisyo aton ipakita. Kung pananglit man ikaw may problema, kalimtilaanay, bisan madali ay, baman ka man hininga sarayaw, mawawara ang imo kabutlaw. Hala sige pa dirahi, samtang may tukar sayawi, kung umundang ka lugi ka, kay padayon man ang iba, kung butlaw abaton gamit, hin umiga, igpahid haimu rapada pa. Ang magkirita na ayon, han imo pamahong-pahong, kung may himo sige pa, ang pagsayaw nga may forma, kay basil bumilit, ang tao humanga, nga diri kalabas basta. Alright, ayun, 57 minutos na. Ito ng kalabay. Ito na alas 6 itong morning. Hello kay Teen Fab Kang. Magandang umaga sa iyo. Marlene Idles. Kuya pa shout out kan Joshua Abindanyo daw. Richard Otoy. Good morning daw. Makis ring niya. Si Ate Nelly naman. Birthday ni Arian Belicario Everall. Ayan na. Kaliwas Hansan Isidro. Oh yes, ano? Kadlawan liwat kakulop Hasan Isidro. Kay hadto pa Kuya, salamat. Special mention. Ha ha ha. Saan na yan? Tapos haak mga BFF nabuhi gihap ang GC agi impanawagan kakulop. Ayan, pa shout out kanda July 5th. July 5th ko no. Hamay dolong namamati hiya permi haem kan Ma'am Gladilyn Candido Elpides ng Hernani, Holita Bentelio, Han Uras Eastern Samar nga tag-iyahan GC og han iba pa. So siya yung may pasimuno ng GC nyo ha. naman
ikaw indun. Ay kay Kihon Iniego Reigns, ang mga pa nga aga, pabati naman po especially Izquierdo, asan na yun? Dundis na ko, pilihan na ilog pa, ayaw lahan magluyanan. Kung waray iba, hala sige na Ay na at nawara. basta upa. Izquierdo and Ranoco family, Hasityo Guba Tiway, si Kihon, sabi niya. Sarayawan intran, Si Joy Tangkion Familiar Montaliana, good morning, kumusta na day? ahangin, Kumusta't kaloy sa Diyos? Saring naman na Susan Flores, iton Intoy Flores, Litson Manok, good morning, napahulas an aminudo. ang Akala nyo, sabaw lang ng tinola. magkatangsi. Ang pwede magpahulas, yung adobo pwede pa, ay adobo. Yung aminodo pwede pala. Good morning nga ha, Intoy Flores, Litson Manok, kay Kuya Intoy, kay Ate Susan. Sa lahat ng mga suki natin dyan, magandang umaga sa inyo. Jenna Lopez, maupay nga aga Kuya Wins watching and happy Friday to all. Ayan. Sa ilo ba, Gahoy Abuda, magandang umaga. Salamat sa pagabas ulit. Keep safe. Ano to? Pagabas ulit. Ayan. Hindi ko na intindihan Silo. Silo, kami. Asya man ini ang atong biniling na magkaurusan na may pagkalipay. Asya man ngani nga dumuyod kita ang karisyo aton ipakita. Kung pananglit man ikaw may problema, kalimtilaanay bisan madali ay. Hi Kuya, good morning. Pag-greet nga da Matarinaw, Basario family, namamati kami. Adiha Q City. Quezon City ka talaga, Ate Jeneline. Samtang Malayo naman. kunumundan ka, Good morning Kuya Wens, and to all the listeners out there. mutlang abaton, Mga linyahan ni Christy. pahighay mura pa. Good morning, greet ko la hitatay Mio nga happy birthday kan Sibi nga birthday daman. Magandang morning sa ni Richard Fabe. Kay Basil bumili. Si Virginita Suarez, good morning. Kuya, pasasalamat. Bulig ni Gob, labi na liwat haem kay kunderi haem o deri hiya makakakadto. Thank you po ng marami Kuya. God bless, madami ka pa nga mabuligan. Hindi ko na naalala to ate. Sa dami nyo, hindi ko na naalala to, Virginita. At least nabuligan ka mo, okay? Naway makatulong kahit papano, iban-iban ito niyo mga hunahunaon. At least mapagaan natin ito yung mga hunahunaon, parte ito niyo mga problema na kung minsan di natin alam kung saan tayo huhugot, paano tayo magkakaroon. At thank you so much po iton aton mga leaders, labi na kan Governor Benny Bardoni. Iton era mga ginpang abrihan niya ng mga programa agud makabulig nga dahiton mga mulopyo. Tinuod good man nga ito naton probinsya pagka na tawo iton una. Kung ikaw matugod maingatan kasingka. Kuya Wens, pag-greet akan dananay Nilda ang tatay Berto Pagad nga nagkapi, damo nga salamat. Kuya Wens, pag-comment ang programa diri kasi ako makapag-comment. John J. Pagad. Naman ikaw Ayaw sa'yo ng Facebook ko. Joke lang. Di tayo friends sa FB yata. Good morning Kuya Wens, pag-greet ka Nelson Cabil Jr. Di da upong min belated happy birthday sa rin ni Edward Morante Abog. Sabi ni Alicia ng Taytay Rizal, hinuupayan ko no hiton nga tugtog nga aminodo na hidlaw kalat araminodo. Opay aga Kuya Wens, musta na? Greet ko magandang buhay iton mga taga-bayog nga pabahay. Song ko po falling in love ay Rowena Tagle. ayaw anay pag inapura kay ang tukar nagpapadayon. Ayaw anay pag inapura
pilihan Maupay nga morning Kuya Wen, shout out nga dahil ito na mga tao nga todo react tak shared post kaluoyan kung kahit era mga pamahong-pahong. kunandang ka Sir na Rosaline Yutila, bakit? Ano yung mga shinar mong post? walang Tinatamaan sila? alsa Oo, sabihin mo na lang bato-bato sa langit, ang tatamaan, wag magagalit. magsinga Nag-share lang ako kasi gusto kong i-share yung ang mag-agunag yung post na yon. Aray Kuya Wen, suwaw mali. Salamat sa pagbasa adto balitaw. Salamat Kuya. mahunong sa Okay lang yun. karuluyan. Kung si Kristo nga nagkamali sa pagpili ng disipulo, ginhodas siya, tayo pa kayang tao lang. O, diba, pinili niya si Judas pero bininta siya. Tayo pa kaya na mga ordinaryong tao lamang sa ibabaw ng mundo nagkakamali. Kaya yun ang sinasabi sa kasabihan, kung ang Diyos ay nakapagpapatawad, ang tao pa kaya. Diba? Madaling sabihin yan mga kaibigan ng mga katagang ganyan, pero mahirap gawin, mahirap i-aplika sa buhay natin. Whether you like it or not, tanggapin niyo. Asya man ngani nga dumo Di ba? Ang daling sabihin, kung ang Diyos ay nakapagpapatawad, ang tao pa kaya? kung Pero, may pero dyan. problema Yun nga lang, madali lang sabihin ng ganyan, pero mahirap gawin. ay Mas mahirap i-aplika sa mga sarili natin. ayaw Di ba? Ganarn. imo Yan ang katotohanan. Kaya ito muna, patalas-tas anay kita. 4 minutos it nakalabay it alas 7. ang kalugi ka kay padayon You are listening to BJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Hatuyo nga mapaharaniha ka baranggayan ang serbisyo han opisinahan atong maduroto nga gobernador Benpi Ibardoni. Usa nga programa ini mababatian ha radyo Kabakyang Barangay Kabakyang Barangay Ibaroi ang mga pitad pankauswagan, programa edukasyon, serbisyo kahimtang panlawas, proyekto paninfrastruktura, programa agrikultura, mga balaod nun o iba pang mga programa o serbisyo para han mulupyo, han probinsya, han sinirangan, sama. Kabakyang Barangay Kabakyang Barangay Mababati ha 88.9 BJFM alas 11 nga dahalauna hitkulo kada Sabadong adlaw kaupod Hipangyaw Fair. Atensyon! At coronavirus at aton lawas sa luwas. Ayaw paggraduha, magpamaguna para ang imo komunidad may da seguridad. A friendly reminder from Eastern Samar PGO, CDO, PHO, DOH, and this station. Hauras hinkawurok, kagupong, pagduda ug mga pamakian may paghisumpay pagtratarin mga isyu nga nakakapayo nga naton susidad. Inagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurog-hurog ang tawo, in mabaton hineksakto. Andama ang iyo mga radyo o itutok ka 88.9 BJFM para hinarampang o himangraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM. Kaupod Hill, Wednesday, piliin mo ang update. Tindog, ang iyo kabakyang ug bantay. Totoo ba ang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalala kailangan nating magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaboses mo! Kuya Wens, Filicano, Abreu. Enjoy kasama! Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay. Titindog ng pamuhay-puhay.
Weird nga kaupo na niyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wings Pelicano Abrio. Wings Pelicano Abrio. Tindugan pamuhay-puhay. Alright, 8 minutos na. Ito nakalabay. Ito na alas 7. Tindugnan, pamuhay-puhay, Estianon. Update kita mga kasangkayan. Ito na aton mga kabugtuan. Di na probinsya. Itong Sinirangan, Samar. Kakulok nga adlaw, ano mga kasangkayan. Inin may kita usang bugto nga ginbuligan. Agod makakuha na ayuda ha provincial government ito na Eastern Samar. Pinaagi iton usa ha mga prioridad nga programa ni Governor Ben nga ginabrihan sa ring ko pa nga diha katawhan. Agod makahatag hin ayuda ha. Inen Boreal fee agod makaalalay ito niya pambayad ha na ano ba kuan ito? Lungon ba? Basta yun, pambayad ito ano yun, funeral. So, inin kakulop nga adlaw didto hiya Kapitolyo anaton ginmonitor ba? So, naging malinang puson gihapon na salamat sa Diyos at naging safety niya biyahe nga naging madali haya na pakakuha dayon hina ayuda nga nagkakantidad 8,500 ka pesos. Para makaayuda na iya panginahanglan bagay nga dako nga bagay para makabulig han iya baraydan. So, ayan. Sumala pa iton iya message sa aton. Sa ring niya, dede. Ay, good morning Kuya Wens. Damo nga salamat iton imo programa nga iton imo bulig. Salamat gihapon han mga tawo nga naging kaparting binulig haamon nga naging malinampuson nga makalikom ako hin 8,500. Namo nga salamat kan Governor Ben Evardoni nga nagambag hin 5K ngan kan Vice Governor Maricar Sison Gutisan nga inambag hin 2,000 ngan antulo pa nga mga board members damo nga salamat ha iyo nga tanan han iyo bulig. God bless and keep safe po. Yan po iton message po hanaton usa nga bugto didi ha barangay Caridad Badto ya. Oo nga nangaro hin ayuda para mapagaan an iyang gastusan hana baraydan hini nga kanan funeral ini na dumaraon ini hiya aton kasangkulop ano. So kasangkulop ba tama? Pinapagkompleto ta hiya hin papel para ready hiya pagkadto ha Kapitolyo diri hiya pag pinabalik-balikon na. Pero pinantawagan naton iton didto nga daan ana opisina nga kakadtuan para maaram. Ginsumatan ito naton ang ngaran dahi kuan pulano may ada makada palihog na la paka-assist kay diri ako makakaupudhay iya. Ay nakaprogram man gud kita. So asayt gimpantawagan ta ito. Pero labot lahan naton panawag hiya mismo ini monitoring naton hiya ginmo-monitor ta hiya. Oo ginpapangumusta ko haing ka na kumusta ka ano ito nimo haing waray ka ba problema nga da. Sumati ako kung may problema ka mga opisina kung ano ito nira egsisiring. So far sa rin niya mga buutan man okay man waray problema kuno Kuya Wen. So thank God na naging maupay ani mo dalagan ngadto ani pag-process. So maraming salamat sa Panginoon una sa lahat syempre. Ana maupay nga panahon nga ginhatag ni biyahe kay nagsinggol la herang adto. Anda mo nga salamat gihapon nga daha PSW di AX PGO di Dahaigbaw kan Ma'am Harriet kan sinyong yung partner mo Ma'am Harriet yung isa ngalimutan ko sorry di dahay yung tanan ha PGO magandang umaga po maraming thank you po sa pag-assist po ito namon di kababayan nga kinada pangaro hinbulig amo ito mga kasangkayan
Ngayon, kung manunumdum ka mo, lain naman liwat nga istorya, mga kasangkayan, didiinin na usang nga bata nga aton igin bubuligan, gimpangaro yung bulig ko dida akon Facebook. Oo, nag-collection kita dida akon FB. May dainin duha ka tawo nga nag-response sa aton nga nagpatapod hin paghatag hin ayuda. Agod maipa-check up, maipa-ultrasound ini nga bata nga may da bukol di diton likod, 3 weeks pala iniya. Oo, 3 weeks pala iya existence din iya habaw-baw itong kalibutan. Kapapanganak lahi niya iya. May da bukol di halikod nga manipis-nipisan nga pag naginhawa hiya or naaraba kay nagiinaraba siguro may gud talaga niya inaabat at problema iton mga kasangkayan kay mga papruhiton diri pa itira nakakapagyakan kung anot ira masuol bisan it pagtudlok diri ito makakagtudlok nga aditak masuol puro la ito hira araba makuri iton para it usang nga nanay. Oo, nakadanay iton usang nga nanay nakakahon nga sana Lord ako nala it magkasakit. Oo, iton makakaintindi lahi nga kinaginginakan siguro it usang nga nanay nga responsable nga nanay. Oo, iton mga kag-anak pag iton ira anak labi na it mga sugad hini nga mga bata pa nga di pa nagkakagtudlok di pa nakakagsumat hain it ira masuol hain ira maulol nagkadana iton usang nga nanay nagihinuring na lang nga datong bibi please ipasa na lait nga di kan mama ipasa na lait nga di kan nanay ako na la iton o di kaya nagaampo Lord kaya ako nagadlait tagi hini nga sakit ayaw na it akong bibi di ba may da ito mga instances nga sugad hiton itong failing hiton usang nga nanay ini nga nanay 850 pesos la an inaaro di dahin usang nga ospital para ma-ultrasound ini nga baby mahibaruan kung ano yung problema. Ang problema unang-unang era ginunahunaan ang kwarta. Waray hira kwarta. So waray hira magpadayon mga kasangkayan pero gintagan ni ran resita. O waray hira pagpadayon pag ultrasound. Now, inin 850 para haakon sirin kung maghaan ka din kung may gidakula yan na kwarta tatagan tay ikaw. Kaso mga kasangkayan nagkataon na waray liwat kwarta na ni Kuya Wens. Wala pang sahod kahit magtanong pa kayo sa mga government employee ngayon. Wala pang laman si ATM, wala pa, as in wala pa. Kaya hindi tayo makapagbigay. Ang ginawa ko mga kaibigan, nag-post ako didahan akon Facebook para baka lang may kita mga kabugtuan nga mafi-feel iton inaabat hininga usa nga nanay matagan mabuligan hiya. 850 pesos la mga kasangkayan an ginkikinahanglan agod maipa-check up niya or yes ma-ultrasound niya mapa-ultrasound niya ang bebe. And now, so saring ko kailangan maka 1K ka man la or 1.5 para inin pamasahe mo, balikan or yes, panggasolina niyo ngadto hospital. Pero daramang good nga iton makagarahom na gamit ang instrumento. May ada kita sangkay na dirihiyang pagpakilala. Oo, nga aadi na trabaho hajida nga nagkukulaw permi nakasubaybay hiton aton live ha Facebook. Damo nga salamat hay mo. Oo, gusto ko hiya ngadnan, gusto ko hiya inin na pero waray na diri manggud hiya ayaw nala kuno Kuya Wens. Oo, siring niya please ayaw nala. Oo, malipayon na ako kuno nga makakabulig hay bag-o pala inhiya nga nagawas. Bago pala inhiya didto hajida naway tagang kay maupay nga lawas ate. Ngayon lagi kang safe nga da ito nimo trabaho ay usa ka ha mga tao nga ginamitan makagarahom nga instrumento nga makabulighan imo igkasi tao. Damo nga salamat hay mo ate. Ayaw magpangalan niya pero hinatag hiyahin 2,500 pesos para nga dahito na hininga bata nga aton iging pangarohing bulig ha Facebook plus mga kasangkayan 500 pesos nga iginduhol kakulop ha akon personal hintaga barangay na paraan nga babae wara uliwat magpakilala di maak nakilala pero nasugad hi takausa didi kilala it ni Kuya Mayo. Oo. Kay Sangkay Jerome diri man nakilala nga anak Sangkay Jerome anak padihin o anak adto hiya. Oo, padi kuno di pa damak nakilala itnawong light familiar hiton haak nangangalimot akit ngaran. Pero kilala kunot ni Kuya Mayo. So Kuya Mayo na latak i-research kun hinood to hiya. Oo, Kuya Mayo PM ako bangin na mamati kaya na. Kami. Yo pato. Mercedes noon mga tao
presyuhan, ha Mercedes makikitan, kay magpakisasayawon, narayhak ang kasing-kasing namon, amon igin paparayaw. Okay, sige. So, maaram na ako kunin uya. Anyway, nadiri man liwat hiya magpangaran. Ayaw nala. Basta salamat hay mo ate Im. Oo. Ngayon, parehas pagod ini letter M it nga iton nag-uumpisa it ngaran hininga ng hatag. Ini nga akong sangkay nga adto ha Jeda letter M daman iton iya umpisa it ngaran. Adiliwat nga hinatag in 500 letter M daman iton umpisa iton ngaran. My God. Oo. Maraming thank you po hayo nga duha. So, iton atong kwarta nga wari pa nga ang kakapti kay kuruhaon ko pala iton nga o iba. Ta kinakaptan didi para hini nga bibi is 500 pesos. Ito na akong kuruhaon nga nero niyan pag tapos tak program is 2,500. So, anatong ginihingyap nga mapa-ultrasound ng bibi 850. Naghihingyap kita mga 1,500 man la para pang medisina nga pang masahe o 1,500. So, sumobra pa hing katunga. So, 3,000 mga kasanggayan. Ito naton nalikom. Oo, nanay, kung namamati ka man yan na, didaha Santa Cruz inihiya nanay, di ba? Oo, palihog, nero niyan siguro ng mga udtuhay, pagkadto na laha cruising canteen. Oo, kaya adto ko kiklima ha Palawan cruising canteen, ito na kwarta nga igin padarahin o sa kung asangkay ha Jeda. Oo, so, or kung pwede, pero para makapacheck up ka diretso buwas, Sabado may ada man, ano? Oo, mapa-ultrasound mo dayon buwas ha, Sabado. Yan, kinahanglan naton o kontakon gihapon itong doktor nga imo papacheck upan ha, para malugar ka, ma-priority ka ate. Ha, kay bangin pila o kakausapin natin yung doktor na mapapacheck upan mo, okay? Now, 3,000 pesos mga kasangkayan na namong ginihingyap 850 lang nga ang ginaarohan o sa nanay para lahan ultrasound daw. So, anak ko naman, una-una ko, reresitahan ka pa, mapalit kan medisina. So, mga 1,500 plus imo gasolina or pamasahe niyo. So, mga 1,500, pero inabot kita hin 3,000. Damo nga salamat po kay Madam M ng Jeda at kay Madam M ng Barangay na Paraan, Salcido. Damo nga salamat iton iyo padayon nga pagtapod kan Kuya Wenz. And thank you kay Papa God na damo iton aton mga kabugtuan nga hinihiram iton era mga kasing-kasing nga gud makabulig hang ngadto iton era mga igkasi tao. Amo ini mga kasangkayan sering pa kita nga mga bugway iton aton lawas kun may ada kula talaga iharatag ako na laadto anahatag. Nagkataon oray pamanggod sahod. Di ba? So kahit itanong nyo pa sa iba wala pa talaga. Kung mayroon, ako na lang talaga nahatagad to. Di rin ako nangangaro sa Facebook. Pero yun yung pinakamadagmit kong away nga di man niya po pwede ngadtuhin ngadtuha province kay waray niya mga papel. Kung makuha kitahin medical assistance, pagkikinahanglanan hiyahin medical certificate or medical abstract, which is hospital it makakahatag iton. Paano makakahatag ang hospital kung diri manhera naka-confine ngadto or waray manhera magpa-check up? Diba? Waray manhera magpa-ultrasound. So, diri kita makakaaro ha province. O pinakamadagmit naton nga kay wara man personal ang kwarta ni Kuya Win sa pagkayana. Inen hapag kaya na magamit kita na pagkaya kay bangin man labuwas unina sumiring hipapagad Kuya Wens makakapurot kahim piso ini nga piso ipalit hing kindi ihatag hiton bata blessing mabalik kay mo dos so di ba so hapag kaya na waray mang kwarta ni Kuya Wens pinaka madagmit naton nga way is magpost ako ha akon FB may ada kita mga FB friends nga natapod kang Kuya Wens kaya yon may nag-response sa aton so nag-pledge sin diri na lang nga nito basta nga pledge kaya din ha ako ng control number kagabi inabot so kung waray naman abre nga Palawan hang gabi mga alas 7 alas 8 yata yon so waray na
yan na tayo itong adlaw is try naton maklim kung pupwede yan ang bangin nga nit mga kulop pa ada iton kay basta tika na gawas nga pagsin o di tayo iba't panahon o di tayo adlaw adto ra magsin so hapag kaya na ada maagahon pa yan ba on process pa so mga niron yan tika orod to ate kung namamati kay na pakadto na labalay mga alas 2 alauna oo para inin mapacheck up mo buwas nga adlaw iton bibini mo ha para maaram ka kung ano iton problema. Anyway, di ba may ada iton hiya dapat ano ini newborn? Waray pa ba ang resultahan newborn? Kasi andun yon malalaman natin kung ano yung sakit ng bata. O di ba? O ano magiging problema ang bata, ano may ganun kasi siguro waray pa newborn kaya blind pa si nanay. So ayun. Now mga kasangkayan. Oo, waray huraw nga pasasalamat liwat ni Sangkay Wens nga dito naton mga kababayan nga nagkukulaw ha aton Facebook Live. Hay damo nga salamat hay. Ang atong ginihingyap nga kantidad sumobra pa. Oo, di ba? Napakagaling ng ating Panginoon. Oo, mayada kaya kasing-kasing makabulig. Ala nga sangkay pagsarayaw nakita hitong tukar akurat sa paupay inihin ang sikat kay kanan Mercedes nung good na kanta. Sige mira. Alright, ayan mga kasangkayan. Ano niyo? Hello kay Arlene Maluloyon. Good morning Kuya Wens P. Abrio. Ayan. Good morning din sa iyo. And hi kay Genros Padriquez Intuma. Magandang umaga. Ngayon, Eileen Maluloy, pwede pabati sa dalawa kong anak kong bunso ko. Birthday niya noong 26 at ngayon naman yung pangalawa ko. Happy birthday, Ate Linlin at bunso ko. Love, Mama, Papa at Ate Amor. Pwede po pa-request ng birthday song na waray. Maraming salamat Kuya Wens na mamati kasi dalawa ko ngayon. Kahit di nakakaintindi kasi nakakaintindi hit waray. Di pala nakakaintindi hit waray, huwag na lang. Oo. Basta happy birthday na lang. Oh, ayan. Sige, pa-play kita ng birthday song. Ha, ate? Ayan. So, sa lahat ng mga nagsiselebrate din ng kanilang kaarawan today, happy birthday po. Hay yung atanan. 25 minutos, nakalabay hiton alas 7. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Bisan kun kabusan ang kahimtan, amon laging hahatan, kuti ay gabutan. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman. Ang tinod nga gugma, waray katapusan.
kapusan ang kahimtang, amon laging hahatag, gupi ay ngabutang, anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright, ayan. Ang tinuod nga gugma, waray katapusan. Happy birthday po! Nada hiton na bunso niya ni Ate Arlene Maluluyon. And haniyaw sa pang anak nga nag-birthday luwat. Magkasunod hira, no? So, one time, big time ang celebration dito. Pag nataon pang fiesta sa inyo. Pahibaruan na kita mga sangkayan. Oo, matatapos na itong Mayo, 28 na kita yan na, ano? Oo, 3 days na lang. Oo, ini nga era promo. Summer promo para hin mga medical nga serbisyo di daha Our Lady of Guadalupe Hospital at General MacArthur Eastern Samar. Magkakamayada gihapon hirahin promohan turi. Ang dati nga presyohan turi in katunga nalaan babayaran. Mayada libre nga medisina nga ihahatag. Kung may ada kamo ipapaturi, 50% nalaan babayaran. Kadinala ha hospital, pag-inquire ngan pagpalista para ma-schedule kung sanuan pagturi. Amon gihap ginpapahibaro ang tanan nga makadiha hospital nga magsunod la kitahan na minimum health protocol. Sugadhin pagsulotan facial ngan face mask. Pagkamayadahin social distancing nga iba, samtang aadiha sa Cubhan Hospital. Salamat ang nagpapahibaro, OLGH Management. Kung kapusan ang kahimtang, amon laging hahatag, gupi ay ngabutang. Ayan, good morning kuno askla po namon nga grade 12 students and masof kung may ada po scholarship nga pwede applyan asyala po. Salamat. Scholarship, di ako maaram ate. Oo, alam ko free tuition na ngayon mga colleges, di ba? So, grade 12, first year college ka na, di ba? So, wala akong alam, waray ko nababaruan yan nga scholarship. Oo, ang alam ko lang ngayon, yung mga incoming first year, itong BPE. Oo, bolig para estudyante. Mula atak na babaruan. Mga, para ito nitong mga incoming first year college. Hello kay Adil, good morning, pabati po sa pamangkin ko dito sa Imos, Cavite ng happy birthday, Ronaldine Maluluyon. Stay healthy and safe, God bless. Tita loves you, thank you so much po Kuya Wens and God bless you, Adil. From Adil. Kayo, ang mga tumuroong, hitkamaki aangayon, kay bisan ang amayhan bunto, may kasing-kasing nga mabinuligon. A Mercedes na bunto, mga tao hikamagluto, waray ka na bibilmon, kay buutan ng mga magtinahuro. Ugod ng kagusyado, katatapuran ang mga Mercedes noon, mga hitsura maglipayon, pamayhon permi maghiyong-hiyong. Kung ito nga maupay mahimpian at punong kamurayawan, kamuhan buutan ng mga Ayan, baka iha Mercedes ang kay kasyan. oo Kuya Wens, iton update, iton mga PWD.
Baga ano na ini anay ha dali din ayaw pagtawag po kamutak messenger kay dire lagi pa ko ito mabaton. Ngayon ginagamit ko at akon FB pag live, nadidistract ito naton live. Okay? Oo, sana maintindihan po. Ano ito na update na hiton PWD. Maiha naman adto nga nag-gatherhan mga listings. Ano ba? Sa hapag kaya na waray ako konkreto nga impormasyon parte hiton na PWD ano. Oo, kami ada gihapon mga ayuda hera nga ipanahatag hiton provincial government. Ang tanging alam ko lang, kailan ba yun? Merkules? Hoybes? Biyernes yan ano? So, Merkules yata. Nakani, hera Ma'am Josefina Paligutan, hera Ma'am Anadil, han PSWD, naglibot ha mga munisipyo, ha mga LGU, ha mga MS. An era katuyoanan, an pag-update han mga listings han PWD, ha mga MS. Oo, siguro diri na mag-iiha. Basta magsugad hiton nga mga lakaran hiton PSWD nga mismo iton aton head hiton PSWD iton na dinalusad ang mga MS. Oo, malapit na ang katotohanan diyan, ha? So, konting tiis na lang mga PWDs. Oo, kaya kanubad to Merkulis ba o Kakulo? Merkulis yata. Ma'am Anadel, nanonood po ba? Or si Ma'am Josefina? Parang Merkulis yata. Nakita ko hera din ni Hasor. O kumadihera din diha may Kinapundan, Lawaan, MacArthur, mga ganon. Inin sumalapakan Ate Anadel. Inin nagtagheran mga communication letter para na mga PWD president. Oo. So, pakitry nyo itong iyong mga PWD president, baka may update sila. Or kung may ada dida PWD president nga namamati, o PM ako kung ano ang sulodhan communication letter nga iginapadara ni or gendara personal ni Ma'am Josefina Paligutan nga daha yung mga MS. Oo. O baka may update na sila yung mga presidente nyo sa mga PWD. Or message din natin si Ma'am Anadel o baka naman nagkukulaw hiya na or i-message natin na lang kaya. Kumusta ano yung update ito na mga PWD? Inin dire ini nadudurungan mga kasangkayan darang usala nga mga opisina hini nga nag re-release hanga tanan nga mga bulig nga tanan nga mga ayuda it mga opisina nga uusala ito hera treasurers, PSWD, piso kung ano nga klaseng programa uusala ito hera. So dire pwede nga ito sa ngalawas aad to norte, ito sa ngalawas aad di mo pwede magbulagon. So kaya nagkanaantala ng konti. Amo ini nga pakaka-release ni rahin usa nga programa, adi naman nga usa nga programa era pag-aati manon para parang alternate ba dire ito hera nadududrungan. Kaya nadanay ito nga nadi-delay, di ba? Oo, ito importante da, may ada. Yes, oo, makakaabot. Ganon po. Kaya darating tayo dyan. Sering pa, waray mababayaan. Oo, itong mga programa ni Governor Ben, probinsya itong Sinarangan Samar, waray mababayaan di diha ori. Oo, pasasaan pat mauurhi ka, pero makakatagamtam ka. Oo, amo ito. Although dere lang magdudurungan, may damauna, kay normal manggoit. Dere man kaya pagdudurunganon, kasi pipiraman ito mga opisina nga nakapot, uusa man la ito hara, nag-uuropon nga ito pagre-release. Dere may ito pwede nga, ito hara norte, itong katungan lawas yun di Sur o pipiraman lang ito nga persona di mat pwede mga blankohon ito opisina ha Kapitulyo para magkalusa dira nga tanang pan-distribute. So may dala ito nakatuka haera para mag-distribuer. Natataon nga baga nagdududrungan or nahira adto herat ibang nga programa anay
Tapos adi naman usa na nga nga programa. Pero hining pangitain si ring pa nga naglibot hima Josefina ha mga MS. Paghatag ng communication letter nga dahan mga PSWD President o MS niyo para hibaro makadangat nga dahan mga PSWD President. Siguro nasa sabihin nating 90% na tayo. Itong mga PWD nga da, ha? Kaya konting ano na lang, konting push na lang yan. Maupay nga aga, akla great hin happy birthday Fi Galio from Ilawod. Fi Galio, happy birthday ay mo pagbati mula sa Ilawod daw. Amon igin paparayaw nga di kami makisasangkayon. Mercedes sa kuphan sama, ididapit ha sinirangan. Punto nga mahimyang, ngan puno hintang rayawan. Good morning Kuya Wens, pag-greet po ako ngadto ha barangay Canduros Llorente nga patron niya na. Salamat. From Belinda Bonga, Bonga Kaday. Dadasig, itong kalimpyuhan, kalibungan. Ala nga sangkay pagsarayaw nakita hitong tukar na kuratsa. Maupay inihin ang sikat kay kanan Mercedes nung na kanta. Sige birahis sayawi, ayaw pag-alang pag-indoy lang kita. Padayang sakay, ayaw lang pag-witera. O yan ha, pagka yan na naman daman, may da kita masugid nga tagapagsubaybay hit aton live ha Facebook. Usang mother nga taga-usahin barangay ha Can-Avid para hin assistance gihapon medical ginsusubaybayan naton hiya na gina-update naton hiya na adto hiya ha Kapitulyo ti pakadto daw Biyernes yan na di ba? So session yata. So maupay unta kung makaka-timing hiya ada nga tanan itong mga board members kasi session yan na. Kung may da session, di ba? So taga Can-Avid inihiya usang barangay Can-Avid. Niyan ta na lang ang ngaranam pag naging success na ito niya lakad ano. Oo, so ada yan na hiya nagbibiyahe pala ti pakada ha Kapitolyo. Tama la ito na maalas 8 ada na nga tanan itong mga empleyada. So taga Can-Avid po inihiya para hina medical assistance gihapon. And then diri manggod ako maaram kun hinungad to itong coordinator So igin nagdirekta man hiya nga diha akong messenger. O gin sumatan tahiya ang mga requirements, igin comply niya, din yan na complete na daw. O gin sidngan ko hiya nga itong mga original pag andam la hindag duha-duha nga Xerox, bahala na la itong magsubra. Oo, direct ka lang magkulang adto ka na kay magawas ka pa Kapitulyo, masakay ka pa, hassle masyado, di ba? Magpapa-Xerox ka pa. Kailangan pagkakadto ready na. Bahala na lang magsubra itong Xerox, diri la kita kulangon, di ba? Kay another hassle ito aton lakad. So, ready natin yung mga papers, ini nga aton usang kliyente. Taga Can-Avid po hiya. Oo. Mga taga Can-Avid, hello, magandang morning po sa inyong lahat dyan. Alright, 41 minutos na. Ito nakalabay. Ito na alas 7. Adianay na aton musika nga mahinay-hinay la para iton mga maghinay-hinay na iton tuhod nga da. Parehas kan lolo. Badoy. Ayaw kapag pray.
47 minutos na ito nakalabay. Hiton alas 7. Oras ato dayo itong cruising kanten. Itong cruising kanten na daliwat na mamutang itong cruising Palawan pera padala. Ngayon, syempre, para naman ito niyo pasalubong ang bagong pasalubong ng bayan, si Mrs. Donut. Ay, nakalimot ka mo pagpalithin, Mr. Donut. Didi ka mo kan Mrs. Donut adala cruising kanten. An karoyag liwat niyo baga magpa-reserve namayada ka mo mga plano nga biyahe. Daliwat dida itong Daptor Shuttle Services, cruising Daptors. Magandang morning dida cruising kanten. Arani gihapon dida itong terminal or pickup station itong vans. Ada ito dida nagahagra nila mga kasangkayan ha. Pagbaga kulang ito nimo budget, gote la ito nimo budget pero baga ginugutom ka na ada ka cruising nakatambay. Pagkadtula ha cruising kantin. Ito mo 20 pesos pwede ka na mabusog. 30, 50 pwede ka na mabusog. Dida ha cruising kantin. Ang liwat baga waray ka nangalimot ka pagbilin dito nimo mga sakub balay era allowance may ada mo ginbiyahe nga harayo ada ka cruising ada iton Palawan pera padala pwede ka magpadara pwede ka gihapon dida kumuha cruising kantin la mga kasangkayan cruising kantin ha Barangay Buena Vista cruising Kinapundan Eastern Samar. Hello, good morning ada kan Intoy Pasyansya Sabang South Burungan. Magandang umaga. And good morning ada Kuala Lumpur Malaysia kan Irene Isin. Magandang umaga. Kuala Lumpur Malaysia. Hindi siya tama, Malaysia. Hello Evelyn Abindanyo yauna. Hi kuya, maupay nga aga. Pabati ilang po sa pinsan ko si Philly Abindanyo Labaho. Miss you na insan. 22 years na ang pagkita na kita. Ingat kun hain ka man ngayungod. Love you. Salamat kuya pagbasa. Magkakaada na kamoing kontak. I-share line niya video ate Evelyn. Bago man lahi naka-follow ha Hello Sir Idol, pa-shout out po han mga taga Abukay, Hasulat, Nganhan, Aklaw family og an assist you family. Thanks po. God bless po more. God bless you more. Ayan. From Koncheng assist you. Hello mga taga Sulat, Eastern Samar. Magandang morning ada kan Mayor Javier Zakati. Yan sugad man kan board member Zakati gihapon. Virginia. Magandang umaga dyan sa inyo, mga taga-Sulat. And good morning ada Hamay Tigbaw, Sulat, Eastern Samar, kay na Cap Lerio Busa. Magandang umaga. At sa lahat ng Busa, kay J. Bosa, kay Boy Boy. Sa lahat dyan, magandang umaga sa inyo. Dida Hamay Tigbaw, Sulat, Eastern Samar. Yan, sugad man nga da kanina tayom, kan Boy tayom, sa lahat ng mga tayom dyan, kay Arman. Lapid na't mga tayom hadagat. Balita magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Sulat, Eastern Samar. Ayan, so yung nanay na taga kan Avid nga naarohin medical assistance. And then ada na daw hiya haburunggan niya na. So pakadto na hiya Kapitolyo. Okay, sige mother. Tawagan ko sila doon. Bigay ko yung pangalan mo, then madiretso ka na lang adto itong table. I-submit mo timo pa. Ito mo ano. Iton imo requirements, then balik ka halingkuran, hulata nga tawagon ti mong aran, okay?
Ayan, ay Jeffrey Hermones, itong sinasabi mo, ito yung ano, iba inihiya. Siguro ini nga topic nga imo ginsisereng is yung ano ito, yung peace builder meeting ni Radida. Oo. Ito yung itong ini nga imo ginsend ha akon Jeffrey Hermones. Ang ginatendiran ni Ma'am Josefina Paligutan, naging speaker siya diyan, di ba? Yung kanang peace builder, siguro. Iba yung sinasabi mo siguro. Peace builder meeting to eh. Isa sa mga priority program ni Governor Benny Bardoni. Pero thank you Jeffrey Hermones, lagi kang nandyan. Sa mga partihin mga ano ini lagi ni Jeffrey Hermones sa ako na update. Thank you Jeffrey. Nagdiretso kala ko no hasulat. Umagi ka man ada tabunan bago hasulat. Oy, tabunan, magandang morning ada tabunan. Hello kay Ivan, itong batang to ang kulit. Alam niyo mga kaibigan, nung unang gin-greet ko in here, kasi sabi ko sa pangalan niya Ivan. Nag-video nag-message ano to eh. Voice clip. Sabi niya, "Thank you Kuya Wens, Ivan po, Ivan." Sabi niya eh. Thank you Kuya Wens. Kuya Wens, Ivan po. Ivan. Hindi raw Ivan, Ivan daw. Super cute, super kulit mo bata ka. Pag nakita kita personal, lagot ka sa akin. Bigyan kita ng pizza. Hello kay Ivan dyan sa Tabunan. At kay Ate Dos, kung andyan ka pa, kung hindi ka pa lumayas. Lumalayas, nagpupunta sa oras to eh. Panaylayas ni Joyce Lumanta. Ate Dos, magandang morning sa iyo kay Ivan at sa lahat-lahat dyan sa inyo, magandang umaga. At sa lahat ng mga suki natin dyan sa Tabunan, magandang umaga din sa inyo. Hello po, publish time po Kuya Wens, pakibasa daw ang biniyahin, ano ni? Ate Arnel Duran Amande sa Balon Balboy na Terencio Eclio, mga apelyido main. Hello po. Sabi, basahin ko lang yung message niya ha. Sabi niya, hello po, bless time po Kuya Wens, pakibasa daw nga biniyahin na Inay Using o Rosa Ider Balboy na han May 26, 2021 para han pamangkin or han kaurubdan. Ginpapahibaro po namon kay wara man good kami kuntak haira. Ano nga biniyahin na? Sorry, patay na, sugahit. Patay na po daw, ayan. So, igin papahibaro itong mga kaurubdan, kasanggayan, tanan nga mga nakakilala, ngan sugad manggihapon ito nira mga pamangkin daw, nga nakaurubdan nga Inay Using o Rosa Ider Balboy na, tumalikod na hang kadayunan han May 26, 2021. Para ngadtohan iya mga kaumangkunan, mga kaurubdan, gimpapahibaro po kamo. Hain ini itong patay nga lawas ginahay ad ate. Paki-kompleto yung info. Maupay nga aga Kuya Wens, ako praise ng FWD. PWD ate. Sa among barangay didi sa Hiporlos. Ay barangay 1 Kinapundan pala yung yung patay. So ada ito niya patay nga lawa sa barangay 1 Kinapundan Poblasyon, okay? Mga kapamilya,
ni Rosa Ederbal Buena hiyain tumalikod na kadayunan han Mayo 26 kini nga tuig. Papahibaro ito na masurupon nga pamilya. Alright, oray naman gud kita oras mga kasangkayan. Inin anaton gin mo monitor nga taga kan avid in ada na daw hiya na ti pagkada Kapitolyo. So update na lang na tawagan ta na lang ni Ronian para naman inin maging smooth ito niya lakad. Hope mga sana waray kulang han iya mga papers. Sumunod hiyahan aton ginhatag ng mga requirements pati ang mga Xerox nga dapat isi-Xerox, okay? So tawag-tawag nala, imo-monitor ta nala. Yan para naman hadtong bata nga may ada bukol nga nalubo didihan iya ulo adtong nga 3 weeks old nga baby. Kung namamati itong nanay yan na pwede ka mo kumadiha cruising canteen niyan nga mga alas 2 lugad diton. Kay ikiklaim kukuhaon ko palaan igin padarahin na ni Madam M hana Jeda nga 2,500. Kay tadit akon kamot is 500 pala ni ginhatag ni Madam M Liwat itong barangay na paraan Kakulop. Personal it niya nga iginduhol ha akon. So maraming salamat ha iyo. Ayo padayon na pagtapod ha. So waray na kita oras mga kasangkayan. So garon talaan ay pagkarampang hini nga programa iyo programahan nga tanan tindugnan pamuhay-puhay estianon. Ang aran akong kaupo di diha technical side hisang kay Jomac. So dungan hito na akong pagpasalamat hito naton padayon nga nagkukulaw ha aton Facebook live. Nga permi nakasubaybay ha aton damo nga salamat paki-share na la po ngadtot iyong mga JC nga mga egg kasi waray non ito naton programa. Ini nga video para hera gihapon makapagkulaw. Labis na ito naton mga OFWs nga mga kasangkayan kabugtuan. Maibsan naman la iton era kami nga diha probinsya ito ni Eastern Samar para hibaro hera pwede hera mag-greet live, makapag-comment live nga dito ni era mga hinigugma kinabuhi di diha Eastern Samar. Ngayon para updated gihapon hera kung ano na iton nahitatabo iton aton probinsya, ano nga mga bulig itong pwede matagamtaman iton aton mga kabugtuan ngan diin nga mga programa hera kaangayan dapat dumaraon. Ini nga tanan aton ginpapasalamat iton makagarahang mga Dios gihapon. Siyempre iton aton mga leaders gihapon nga nag-aabrehin sugad nga mga programa labi na kan Governor Benny Bardone sanggo niyang panlalawigan member sa panguna ni Vice Governor Maricar Sison Gutisan. Tamo nga salamat tayo nga tanan. Og sa ako lumugas, tugutan ako niyo magbilin hini nga akong poplunganon an pagpasaylo indere makaralo kon ano mo kasing-kasing sincero kaya nimo dughan timplohan Ginoo nga angay paghirutan mo. Damo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Kung sa liwat ako nga makisasakayo, basta maupay lang pagdaraha ako. Sakay ko bisan lang ang plaso pobrehado, bisan diin akong hirapa pa siya. Mga sakay